Esto es Primera Llamada, Primera Llamada, Primera. Segunda llamada. En MP3. Televisa presenta lo que se viene a continuación. Hoy no podrás controlar tus emociones. Ahora sí, 5, 4, 3, 2, 1. Tercera llamada. A todos se les invita a permanecer en sus lugares. Mi nombre es Clara Elisa Álvarez Ruiz. Actualmente trabajo en Ciudad Nezahualcóyotl, Estado de México, y en el nivel que ahorita me encuentro es primaria. Y 3 valores que me caracterizan es solidaridad, respeto y empatía. Hola, mi nombre es Natalie Cobos Camacho. Laboro en el municipio de Ecatepec, Estado de México, a nivel primaria. Los 3 valores que me representan es la responsabilidad, la puntualidad y la resiliencia. Hola, buenos días. Mi nombre es América Guadalupe Fuentes Reyes. Actualmente laboro en el municipio de Chicoloapan en el nivel de preescolar. 3 valores que me representan son compromiso, responsabilidad y respeto. Hola, mi nombre es Lisbeth Samantha Gutiérrez González. Trabajo en Los Reyes La Paz en primaria y los valores que me identifican son respeto, honestidad y empatía. Hola, mi nombre es Reiniliana Jiménez Roque, laboro en Ciudad Nezahualcóyotl a nivel primaria. Mis 3 valores que me representan son la responsabilidad, la lealtad y la tolerancia. Técnicas sin frontera. En la nueva escuela mexicana, las técnicas de enseñanza son herramientas que nos ayudan a nosotros los docentes para utilizarlos para facilitar el aprendizaje. Son estrategias que promueven la participación activa, el trabajo en equipo y la construcción de un aprendizaje significativo. ¿Qué son las técnicas de enseñanza? Son las que podemos aplicar dentro del aula. Damos a nuestros estudiantes la oportunidad de reflexionar, colaborar y experimentar. De esta manera, ellos se convierten en los propios protagonistas de su propio aprendizaje, en el cual ellos van a explorar, van a crear y van a aplicar lo aprendido en su vida cotidiana. ¿Qué es un taller? Un taller es un espacio de aprendizaje en el cual nos va a ayudar a favorecer la práctica y a motivar a los participantes mediante el uso de diversos materiales y dinámicas. Nos ayuda a promover algunos valores que son la empatía, la reflexión, la interacción y el trabajo colaborativo. Sé parte de una situación de aprendizaje que integra teoría y práctica, pero son los propios participantes quienes construyen su experiencia y conocimiento. El taller cuenta con un facilitador que coordina, acompaña y evalúa. Así se asegura que los aprendizajes no solo se vivan en el aula, sino que se transfieran en la vida real. El taller Las Maravillas de la Naturaleza es un ejemplo de ello, el cual fue aplicado en un preescolar con un enfoque humanista. Los niños exploraron su entorno natural y aprendieron a cuidar el medio ambiente. Sembraron, clasificaron materiales y elaboraron productos artesanales como jabones y shampoos naturales. Todo a partir del juego, la curiosidad y el descubrimiento. En preescolar, el taller es una estrategia didáctica que combina el juego con el aprendizaje activo, porque permite que los niños aprendan haciendo, explorando y conviviendo, lo cual es esencial en esta etapa. Más allá de transmitir conocimientos, el taller ayuda a formar valores y actitudes que son la base de la ética.
La estructura organiza el tiempo y las actividades para que el aprendizaje sea significativo y formativo. Por ello, debe contener una cierta estructura, como por ejemplo el título del taller, a qué área educativa va dirigido, la duración, el facilitador que sería el profesor o el encargado del taller y el espacio requerido. En la planeación del taller se deben considerar algunos elementos. Uno de ellos son los propósitos, el cual va a servir para identificar el aprendizaje que el alumno requiere en su formación. El número 2, objetivos, lo que se quiere lograr en los niños con el taller. Y número 3, la metodología, la manera en la que se va a trabajar durante todo el taller. Otro de los elementos que deben ser importante identificar durante la apropiación del taller es la estructura didáctica. En un primer momento, los recursos, los cuales son los materiales y apoyos necesarios para llevar a cabo el taller. Posteriormente, la secuencia didáctica, que es el orden de las actividades que se realizan durante el taller. El inicio con la motivación, el desarrollo con la actividad central y el cierre con la reflexión o el producto, finalizando con una evaluación, que es la forma de valorar lo aprendido durante el taller. La observación directa, rúbricas sencillas, productos elaborados, participación y actitudes, entre otras. Al final del taller se obtiene un producto que puede ser un dibujo, una manualidad o simplemente un mural, pero para lograrlo es importante la participación activa de los niños, la aplicación de aprendizajes y valores, la integración de experiencias y materiales, y este producto reflejará que los niños aprendieron y cómo vivieron la ética en la acción. El taller en preescolar es fundamental para la apropiación de la ética. Los niños aprenden valores como el respeto, la solidaridad, la responsabilidad y la cooperación a través de situaciones reales, compartir materiales, ayudar a un compañero o simplemente esperar su turno. Por ejemplo, el respeto se refleja cuando escuchan a sus compañeros, la responsabilidad aparece al cuidar sus trabajos o materiales, mientras que la solidaridad se vive cuando ayudan o apoyan a los demás. De esa manera, los valores se aprenden haciendo y conviviendo, no solo escuchando las palabras. En conclusión, la estructura del taller en preescolar permite organizar actividades significativas y promover la convivencia, la creatividad y los valores. Los niños aprenden a ser éticos no solo en seguir reglas, sino vivir experiencias de respeto, cooperación y solidaridad cada día. La ética en preescolar no se enseña con palabras, se aprende con experiencias. A continuación se presenta un ejemplo del taller que se realizó en el contexto del Jardín de Niños Vygotsky, ubicado en el municipio de Chicoloapan, con el grado y grupo de tercero B. Este grupo estaba conformado por 24 alumnos, entre una edad de 5 y 6 años aproximadamente. Algunas características que los representan son alegres, platicadores, curiosos y siempre están cuestionando el porqué de muchas de las cosas que suceden y observan. El taller se basa en el concepto de aprender haciendo, el cual implica acciones reflexivas e intencionadas sobre un procedimiento que integra diferentes aspectos de la realidad, en torno a los cuales las niñas y los niños pueden analizar, pensar, decir y hacer, como lo vemos en el video. En esta ocasión se retomaron aspectos de la naturaleza, poniendo en práctica sus valores como el respeto, la responsabilidad, el amor, la solidaridad y el cuidado de aquello que les rodea y les genera un bien común. Se pretendió fomentar el pensamiento crítico y el aprendizaje a partir de experiencias donde tuvieron oportunidad de explorar, descubrir por medio del juego, desarrollando habilidades cognitivas, emocionales, sociales y motrices, donde la ética era parte importante de este taller. Respecto a su adaptabilidad, dicha técnica es eficaz para facilitar esos procesos educativos integrales en los que los participantes, en este caso alumnos y padres de familia, aprendieron haciendo, descubriendo y experimentando. Algo importante es que se pueden vincular con los 4 campos formativos de la nueva escuela mexicana y los ejes articuladores, generando una conciencia crítica en los niños. Uno de los campos formativos principales que tuvo que ver con este taller fue el de ética, naturaleza y sociedades, donde reconocen algunas de las condiciones ambientales de su comunidad y ellos van descubriendo cómo afectan en plantas, animales, personas en colaboración, etc.
con esta técnica fue idóneo para que los niños adquirieran destrezas y habilidades técnico-metodológicas que visualizaran la teoría con la práctica como una unidad o formaran esa vinculación del proceso de enseñanza-aprendizaje, pues al hacer, crear y manipular, fueron construyendo sus propios significados y validaron sus conocimientos de forma individual y entre pares. La presencia y el trabajo de los padres de familia fue fundamental para el logro de estos aprendizajes, por lo cual esta técnica forma parte primordial de este desarrollo de los alumnos. Resultados del taller. Los alumnos lograron un aprendizaje desde su propio contexto, a través del juego simbólico. Es fundamental en esta etapa porque favorece el desarrollo integral de los niños en varias dimensiones y es importante en los siguientes aspectos, como es su desarrollo cognitivo, el cual se ayuda a favorecer su pensamiento abstracto en su lenguaje y comunicación, enriqueciendo su vocabulario. En el aspecto socioemocional, explorando y expresando sus emociones, dentro del desarrollo físico y motriz, y en la preparación para los aprendizajes escolares, pues conecta la curiosidad con la adquisición de los conocimientos. Este juego simbólico impactó en los alumnos, convirtiéndolos en agentes del medio ambiente, llevando a la práctica dentro de sus hogares lo que aprendieron, que en este caso fue clasificar la basura. Descubrieron que con elementos de la naturaleza también pueden crear pigmentos naturales. Con la actividad se fomentaron algunos valores, como fueron el respeto, el compromiso y el trabajo en equipo el cual se conformó del docente, alumnos y padres de familia. Desarrollaron también mejores habilidades motrices, cognitivas y sociales. Otro de los aspectos importantes dentro del taller es la evaluación, ya que es una parte fundamental para el proceso de aprendizaje. Está centrada en la mejora continua, tanto del estudiante como del docente, a través de la retroalimentación y la reflexión. Las actividades realizadas en este taller se evaluaron mediante dibujos, registros y la observación continua de todo el proceso del taller. También se valoraron aprendizajes, emociones y valores, demostrando que se aprende haciendo, descubriendo y creando. El impacto e importancia de la ética. Se dice que la ética es la rama de la filosofía que estudia lo correcto y lo incorrecto en la conducta humana. Sin embargo, no solo se trata de normas o reglas, sino de una reflexión sobre cómo podemos actuar para vivir de manera justa, responsable y respetuosa. La ética no solo orienta nuestras decisiones individuales, también regula la convivencia social. Es por ello que hablamos siempre de su importancia, pues trasciende de lo personal y se refleja en ámbitos como la educación, la política, la ciencia, la vida profesional y, por supuesto, la vida cotidiana. La ética tiene un papel esencial en nuestras vidas, dado que, primero funciona como una guía de conducta, ayudándonos a distinguir entre lo bueno y lo malo. Fortalece los valores universales que son los fundamentales con los cuales entre los individuos podemos interactuar, como por ejemplo el respeto, la justicia, la solidaridad y la responsabilidad. De igual forma, promueve la convivencia armónica, ya que favorece la confianza y la cooperación en sociedad. En pocas palabras, la ética puede ser que nos dé un voto de confianza, de convivencia y cooperación en sociedad. Derivado
de ello fortalece de igual forma valores que podemos poner en práctica para una convivencia justa e equilibrada. La educación fomenta el respeto, la responsabilidad y la formación de ciudadanos conscientes. En la política, permite combatir la corrupción y promueve la justicia social. En la vida profesional, impulsa prácticas responsables y honestas que fortalecen la confianza en las instituciones. Y en la vida personal podemos decir que también nos ayuda a tomar decisiones coherentes y correctas, que nos convierten en uno de los mejores seres humanos. De igual forma, en la actualidad enfrentamos grandes retos. Uno de ellos podría ser, por ejemplo, el uso responsable de la tecnología o el uso responsable de todos los artefactos que se nos pudiesen presentar, especialmente en el impacto de la inteligencia artificial, las redes sociales, entre otras. Estas también pueden ayudarnos como una guía de enseñanza. De igual forma, la crisis ambiental, que nos exige actuar de forma sostenible. Destacando, la ética es indispensable para orientar nuestras acciones y decisiones. Su impacto trasciende de lo personal y afecta directamente al bienestar colectivo. Vivir en ética significa construir una sociedad más justa, solidaria y respetuosa, en la que cada persona asuma la responsabilidad de sus actos y contribuya al bien común. Por todo esto, la ética no es un tema teórico ni muchísimo lejano. Siempre lo podemos poner en práctica porque este es una herramienta práctica que guía nuestra vida diaria y que resulta fundamental para el futuro de nuestros niños y la sociedad.